Wczoraj była u mnie koleżanka, która mi powiedziała takie coś. Godowiesz? W ciągu 4 godzin 2 różne osoby powiedziały mi te same zdanie. Czy ty słyszałaś, że w Wenecji jest już tylko 55 000 ludzi? I ją sam maski, które sama zrobiła, richtig. To są maski, ta jest od mojej wnuczki, a ta jest moja. A to było tak, że mój syn, on prawie co roku jeździ na karnawał do Wenecji. No teraz już nie, ale jeszcze jak dziecka były mniejsze, to pojechali, co by się podziwiać na tych ludzi, a ja co by dzieckom nie było szkoda, to ja im całki ten pokój okleiła zdjęciami ze Wenecji, których sama robiła, bo ja tam też była, z rozmaitymi postaciami i zrobiła im takie maski, zbudowała im piękny statek z kartunów i my się bawili w Wenecji. Ale chciałam wam trochę porozprawiać o maskach. Maska to jest taką ciekawą rzecz. Człowiek się zaniachował i właściwie to nie wiadomo, kto za tą maską jest. I taka była funkcja masek w Wenecji, strojów w Wenecji. Na ten czas wszystkie byli równe. Wszystkie mogli być każdym. Bogate i biedne. I one się szykowali całki rok, a ty co? Tyż chcesz ja? One się szykowali całki rok do tego karnawału, żeby się bawić. No maski to są, wiesz, jeszcze ich nie znał i nie zepsuł. I właściwie na przestrzeni dziejów to taka maska, ona zawsze była maską czarownika albo maską kogoś, kto chciał drugą osobę uleczyć, to poradził zrobić, bo to jest straszne. Jak że jest chory i nachylał się nad tobą ktoś, który nie przypominał nikogo, co znasz z normalnego życia. A więc takie maski, one istniały zawsze. A karnawał w Wenecji sprowadził je do takich bardzo pięknych przedmiotów, często drogich, często zdobionych klejnotami. Ale ja wam chciała opowiedzieć, idź stąd pieronie, ja wam chciała opowiedzieć o takiej jednej masce, on na pewno zaraz przyjdzie, która wpłynęła właściwie na pora miesięcy mojego życia. Tak nie, że przesądno, ale tak mi się wspomniało, że ja wam chyba ta historia opowiem. 3 roki temu nazad znotłam na Allegro bez zufall taką maskę, która miała opis maska z dna Bałtyku, z plaży Bałtyku. I ja się tak zafascynowała tą maską, ona była maską pośmiertną. Nie wiem, czy wiecie, że kiedyś ludziska robili maskę pośmiertną w taki sposób, jak w tych blachach kładli na gęba nieboszczyka i czaskali młotkiem po tej blasze, tak że ona zachowywała kształt rysów twarzy tej osoby. Po co to było? No bo zwłaszcza w krajach tropikalnych, kiedy ta twarz się szybko niszczyła, chodziło o zachowanie tej urody, tego przepychu, no takie najpiękniejsze, najstarsze, najlepsze historie to jest chociażby maska pośmiertną Tutenchamona, ale też z grobu Agamemnona. To też była maska pośmiertna. I wiecie, a ta maska, co ja ją znotła, ona była taką, ja by nawet padała, że straszną. Ktoś ją zrobił, tak by my padali własnym sumptem. Być może richtig, tak jakże podejrzewała. Nakład, blacha, na gęba tego umarlaka, naczaską młotkiem, jeszcze porobił rozmaite rysy sam. Potem ona miała ślady złocenia. Ale czemu wam o tym opowiadam? Bo
Ja nie poradziła o niczym innym myśleć, no o tej masce. Ona była do kupienia za taką kwotę, taką se, 70 zł i żaden ją ani za bardzo nie oglądał, ani nie licytował i ta kobieta ją cały czas wystawiała. Ja w końcu z nią korespondowała, pytała się ją, skąd ją było, padała, że lity ją znodła, że ją morze wyciepało. I w końcu, że się zapytała kogoś, kto tak jakby siedzi w ezoteryce, jak wiecie co to jest, co on o tej masce sądzi. On mi odpisał, że jest straszną, żeby ją nie kupowała, że mi przyniesie nieszczęście. I potem ta maska znikła z tego portalu. A ja cały czas myślę o człowieku, któremu ktoś na gęba nacisk blacha, naklepał i potem się to Kasik znodło w zupełnie cudzym kraju, bo to były rysy takie bardziej azjatyckie. Także ja tak czasami myślę, że każdy z nas ma jakąś maskę na twarzy. I o takiej wiecznie zadowolonej osoby, takiej śmiesznej, wesołej. A tak po prawdzie to tak nie jest. Pomyślcie nad tym.